problema dun, sir. Pero kung halimbawa, sir, na nahirapan pa rin huminga after 2 minutes, sir, itaas mo siya sa 5, except COPD cases. Okay. Paano tanggalin, sir? Luwag muna, luwag. Luwagan muna. Okay. Taas. Tapos saka patayin. No. Okay, how about the cannula? Yan, hawakan nyo yung humidifier, ha? Okay, about the cannula. Nasal cannula. Kasi pag sinabing cannula, tube. Oh. Yes. Nasal. Ilong eh. Okay. Yan. Buksan hanggang 3 muna. Oh. Pero kapag kabubuhay niya palang 5 tayo. No? Yung iba instructor, 10 daw, 15. Oh my God, ang laki na nun, engineer, no? Ang laki na, sobrang taas na nun. Kasi may overdose to, sir, eh. May overdose kasi gamot din to, eh. Correct. Tapos, lagay sa tenga. O, kailangan 2 tao. No? Yan. So, tatanggalin nyo uli, uy. Tatanggalin nyo uli, uy. Oo. Tanggalin nyo. Oo. Kaya kailangan medyo diin ng konti. Lalo na pag bago kasi. Medyo bago pa to eh. So ano, di ba mas maganda kapag may exercises? Yes, natututo talaga. Kaya tama rin talaga yung Marina. May tama rin. Okay. Yan, so, gano'n. No? Okay, paano tanggalin, sir? Luwagan. Okay. Tanggalin sa tenga. Okay. Yan. Okay. So, i-drain na natin ngayon. Patayin yung valve. Yes. Tapos, buksan uli yung green. O, alam na mga engineer yan. Tapos, yan. Sara uli. Sara uli. Oo. Hindi natin ma-appreciate eh. No? So, yun yung sinasabi ko. Para ma-appreciate ba natin? No?